on meil teemaks Picasso stiilis natüürmort. Ma olen siia aluse peale pannud valmis päris palju erinevaid asju. Ja need asjad on teile inspiratsiooniks. Et meie tänane töö on mitte see, joonistate need realistlikult maha, vaid enne tööle asumist vaatate raamatuid Picassost. Ja just lasete ennast inspireerida nendest kubistliku ajatöödest. Et varajased kubistlikud tööd on Picassol üsna pruunid. Et teilegi ma andsin siin jõupaberit ja pruunipaberit täna. Me töötame pastellidega, et võite hoida sellesse varasemasse koloriiti. Kui te vaatate neid hilisemaid tema natüürmorte, siis need lähevad värvilisemaks ja stilisatsioon muutub vabamaks. Esmalt ongi, et kõigepealt raamatuid vaadata, siis teete oma valiku nendest asjadest ja loote kompositsiooni paperile. Mulle meeldis, kui see kompositsioon tuleb nagu ühtlaselt. Et sa siin oled servadesse juba endale meeldivad detailis leisnud, aga et õrnad lahendada nagu ära. Võib palju panna enne tuleb, jah? Enne vaagad üksikute pindadega tegelema. Mis on see lihtsustamise skeem, mida sa kasutad või? Kui lihtsaks läheb? Kui palju vormi ära laadud? Võib-olla jah natukene tegelikult ma selle pinnaga. Tore stilisatsioon. No nüüd mine tihedamaks ja natuke võib-olla ka veel laiemini, et ikkagi tuleks ära kasutada kogu paper, mis sul on. Siin sa võiksid ikkagi mõelda, et ülesanne oli stiliseerimine. Et stiliseerimine tähendab lihtsustamist. Praegu mulle tundub, et võib-olla liiga kirjuks hakkavad minema kõik pinnad. Et mõned pinnad võiksid igal lihtsamad olla. Kui palju sa oma töö peale asju planeerid? Praegu ma näen tegelikult siin seda menarit ja üks kass ja üks kand. Plaanikirohtane. Kui sa asju nii vähe jätad, et võib-olla peaks siis mõne riide faktuuri. Siia must või faktuuri. Kuigi mina isegi soovitan, et võib-olla mõni asi kuuks või ära. Või pudel veel või? Pudel võiks kõige või saadust. Jah, et võib-olla see kaks asja ainult jääb hõredaks. Ma julgustaksin siin juurde jaoistama. Thank you.
sobida oma pildiga. Ja müts on nii õigelt näinud. Tähelepanu oli sulle. Oh, väga hea. Ai, kaugemalt lase. Lase kaugemalt, muidu läheb plekiliseks.